Аслӑ ӑрупа кӗҫӗнни пӗр килте килӗштерсе пурӑнни, пӳртре ача-пӑча сасси янрани илемлӗ. Авалтан килекен ҫак ырӑ йӑлана халӑх хушшинче ҫирӗплетес тесе Чӑваш наци конгресӗн Хӗрлӗ Чутайри уйрӑмӗ культура ҫуртӗнче чи пултаруллӑ хунямапа кинӗ ӑмӑрту ирттерчӗ. Зал тулли халӑх пуҫтарнӑ уяв каҫне Пилеш ача садне ҫӳрекенсен фольклор ушкӑнӗ уҫрӗ. Ӑна ертсе пыракан Надежда Гусельщикова воспитатель пӗчӗккисене кипкерен тӑван чӗлхепе юрра-ташша юратса ӳстермеллине ӑнланса ӗҫлени сисӗнет. Ачасем куракансене сӑвӑ каласа та, вӑйӑ выляса та савӑнтарчӗҫ. Эс анне мана ан чар, ӗҫлеме пӗрре те. Эп халь пӗчӗк пепке мар, эп халь пысӑк ӗнтӗ. Ытла питех частах тухса курман, но тухнӑ конкурссене тухсан килӗшет. Питӗ йӗркеллӗ, хитре, интересно иртет. Килте ларнӑ чух интересно мар пек туйӑнать, а тухса ҫакӑнта уҫӑлса килсен, ҫынсене курсан пит чун уҫӑлса каять. Паян та хамӑр мӑнук ташланипа килтӗмӗр, пӑхма килтӗмӗр. Хӗрлӗ Чутайсем пуҫарнӑ ӑмӑртӑва хутшӑнма ӗмӗртен туслӑ пурӑннӑ кӳршӗсем Ҫӗмӗрлепе Муркаш районӗсенчи хунямасемпе кинӗсем те кӑмӑл турӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне хаклама Наци конгресӗ ҫумӗнчи Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗсем килнӗ. Шупашкарсенчен тата пӗтӗм чӑвашсенчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам Чӑваш наци конгресӗн пуҫлӑхӗсем чунпа сирӗнпе паян, паян сирӗнпе пӗрле пӗтӗм ҫут тӗнче! Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем чӑваш кил-йышӗнчи авалтан килекен ырӑ йӑласене тӗпе хурса пурӑнма, ҫемье ӑшшине упрама пӗлекен хунямапа кинӗсен тӗслӗхӗпе ыттисене паллаштарассине мала хунӑ. Чи пирваях хунямасем кин кӗртнӗ саманта аса илчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Питӗркасси ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Зоя Андреевна пулас кинне пӗрре курсах килӗштернӗ иккен. Йӑнӑшман. 18-мӗш ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Лариса Валерьевна хунямӑшне пилӗк мӑнук ҫуратса парса савӑнтарнӑ. Тепӗр икернерен ман Коля ҫӳресе килсе-ха ҫурҫӗр иртсен Токать те тухрӑм. Мама, эп пӗччен мар, тет. Ай-ай, терӗм. Чим-ха, терӗм. Ҫӑкӑрпа тӑварпа тухам-ха, терӗм. Ахаль алӑпа кӗтсе илес мар, терӗм. Хайхискер ҫухаланса пӗлтӗм-ҫке, чупса тухрӑм та. Ай-ай, хӗпӗртерӗм те, Коля калать, мӗнле пӗлтӗн алӑннӑ теп. Ай-ай, кӗрӗр, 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 терӗм. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем тӑватӑ конкурсра пултарулӑх кӑтартса хӑйсем чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ пулнине ӗнентерчӗҫ. Вӗсем пил сӑмахӗсене те аса илчӗҫ, кӗтмен ыйтусене хурав пама та тавҫӑрулӑх ҫитерчӗҫ, уяв илемне кӳмелӗх юрлама ӑста пулнине те ҫирӗплетрӗҫ. Ача-пӑча тумна савӑнма, умна саккунҫа куҫҫульна шӑлма. Чи тутлӑ апат-ҫимӗҫе хӑш ҫемье пӗҫерме маҫтӑр-ши? Ку енӗпе те пӗринчен тепри ӑста. Пурте чӑваш наци кухнин хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑма тӑрӑшнӑ. Тӳресене чи пултаруллисене палӑртма питӗ хӗн. Анчах кун пек чухне куракансемшӗн те, хутшӑнакансемшӗн те кам мала тухни пӗлтерӗшлех мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева.